Tembag grabe tayo amin, gagayam, kan kapsat. Karikiti agbuy-buya, iti dito yung topic review. Tembag grabe tayo amin. Kaya tawisan na kay man, iti dito yung karamig tayo. Kaduain na kami, iti may isang oras. Iti pagsaritan tayo dito yung arabi. Nga napuluan, nga saan na siya tagbibiyag no dikit ni Apo Yesu Kristo. Mga daw tayo dito nga topic tayo iti Galacia 2:20 nga nairaman tayo nga natay when na crucify kay na Apo Jesus ket awanen iti kabailan iti flesh when iti lasag ta saanan nga ni tilasag tagbibiyag kada tayo no ti dating panagbiag managbaso labiyag tayo no diket agbibiyag tayo iti baro abiyag ay so tayo inting na po Jesus in the power of the Holy Spirit. Ket sakbay mamati amin. Sakbay nga tawagit di kitay kakadwak. Kumararag tamampay. Wapo biya Dios ang managayat. Ato'y kaming sipakumbaba yung masidigken ka italek men ken ka wapo dito yung aramid mi iti dato yung arabi ket idaton mi dato akas panang daydayaw ken panang raem iti nasantuan anagan mo ket bendisyon na kami wapo luktang digiti panakaawat tumugal maysa nga dito yung pagsasalitaan mi taket maawatan mi katagyaman kami Lord God nga you will anoint our lips usaran na kami o Dios nga mang minister kadagiti kakabsat nga dengdengeg iti dato yung arabi kaya tagyaman kami manen italek mi ken kaawa po dito yung aramid mi ket sika kumati may daydayaw ken may tantano iti dato yung aramid mi ito yung harot ti dawat mi kinitalik mi tinagan na po mga Jesus. Amen. Amen. Kaya iti dato yung korda kong daway, inak man awagan ti umunang kadwa tayo tata. Tuwag man ni Brother Paul, tapno ti kastak at kumablaaw kaligiti agbuy-buya. Nga kapsat. Brother Paul. Ang bag na rabi tayo amin kapsat gagayem bukin Kristo dakam manen no income iburay digiti revelation ti Dios sa rabi ket kadwaen da kami nga amuen digiti digiti sasam ti Dios ket tuloy nga makikadwa kayo kanya maging gana nga malpaslet nga topic review manen na imbag nga rabi tayo amin kapsat ken gagayem Awag mamed nga rod ni Sister Jane. Tama ti kastakot kumablaw kadigiti kabsat tayo at buy-buya. Sister Jane. Good evening everyone. Ay dati man itatan nga agdengeg kadigitoy topic review tayo itatang arabi ket agtuloy kumang agkakadua tayo aging ganat malpas detoy tapno agpapada tayo nga aggrow pay kini Apo Dios. God bless everyone. Tawag man tayo may katlong panelist tayo ni Sister Janet. Sister Janet. It's your time kumablaw man kaligiti absat tayo. Nimbagarabi iti amin manen kagayem ken kakabsat ket addato iti manen nga agmaymaysa iti nagan ni Yesu Kristo babaen ket nagdengeg kadigiti ni indaklan ken naimbiyagan nga sasauna ket
dawatik nga routine ti tintinuli nga pinagkakadwa ket nga nagmalpas deto nga topic review ket may sakay ko ma. Thank you and God bless you. Thank you, Sis Janet. Ket ti sumarunong ay nagtawagan ket ni Sister Banji. It's your time to greet our viewers, Sister Banji. Naimbag nga rabi tay manen gagayem nagyamanak ta nakikita tay manen babaan dito nga virtual nga panagdingdingeg ket dawatik man kakabsat deti oras yu manen nga may makinanos kada kami nga magdingdingeg ta pudno nga ti sao ti Dios ket nabileg ket sapay kuma digiti nga topics nga maiburay mi kada kayo gagayem madagdagan manen no kasano ti panakaammo tayo ti biag tayo ken Kristo. Ket manen agyaman na kakabsat. Good evening everyone. Thank you, Sis Banji. Ket ti maudi nga panelist tayo, hawak man ni Sis Mayan. Tapos di kasta viewers. So, good evening kakabsat, aglalo ka digiti agbuybuya itatta. Ket awisan kay man nga rod kakabsat nga makipag-adda kada kami kadeti nga topic review. Ket i-enjoy tayo deti nga panagdingig ti manen iti sasao iti Dios ket agsasabay tayo nga ag-learn ken ag-grow spiritually. So naimbag nga rabi itay manen kakabsat. Okay. So dagito tayo kakadwa ti tatta nga rabi. Ket i-enjoy tayo nga rod kaya nga kabsat dito yung kanito nga iso ti tiyempo manen ngayon tayo agadal wenno mapaunig pay digiti sasaw niya po Dios babaen iti dito yung topic review. Ket inte mga rod rugyan dito nga pagsaritan tayo iti dito yung arabiya. Ket ti umuna wenno dati pagsaritan tayo kaste kunakon datayo ket natay ay neraman ken ni Kristo ijay krus. Ya, ket nga sawen awanen iti bileg iti nainlasagan. Dati nainlasagan ngamin nga bagi ket pron iti basol aya. Ket kaskuna na dito Galacia 2:20 iti kasta saan na siya bibiyag no diket ni Kristo tagbibiyag kanyak. No kasano iti panagbiag ko itan agbiagak ame paay iti pamati iti anak ti Dios. Nagayat kanyak ken nang ted iti biag gapo kanyak. So awanen iti bileg iti lasag nga managbasol aya iso nga dagito iti pagsaritan tayo kabsat aya. Number 1, no longer live to sin wenno saan nagbibiyag iti basol. Number 2, live by faith in Christ agbiag babaen iti pamati. Ken number 3, value the great love and sacrifice of Christ. Wenno ipateg ti naindaklan nga ayat ken Kristo ayat ano sabihay kuriman medyo okay ti Ilocano na ipateg ti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Jesucristo. Sumapay nga ro din iti point number 1. Yeah. Nga kunan natoy no longer live to sin. Saanan nga biyag iti basol natayen ni Jesucristo tapno mapakawan ti basol ti tumunggal maysa ken dadaelen ti panakabalin ti diablo amang sulisog kada tayo. Agpaidalan tayo ni babaen ti pagayatan wenno conviction ti Holy Spirit. Ket hindi man tawagan iti munang panelist itatta tapos ti kasta ket ina ipalawag
daytoy nga truth awagak man ni Sis Banji ken ipalawag datoy nga kinapudno. Okay, thank you very much, Brother Doming. Good evening, mga kapatid. Nakapinpintas dito challenge nga pagsaritaan tay tata. May panggap detoy biyag nga awanin ti kabailan na nga agpaadipen paytay iti bason. Muna nakitak ditoy nga imay ni Apo Diyos ditoy para isalakan na tayo ti inaramid na natay ije krus nagungar para ipakita na nga iso ti Diyos nga adda kabailan na nga mangpakawan dagiti baso tayo. Ket deti nga inaramid na ket para kanya ket dapat evalue kasi deti ket inted na itibiyag na ket deti biyag nga addaan kanya kitan gapu ta binayadan na iti dara na isu deti biyag nga addaan kanya ni Jesus Christ. Ket ita masapul nga rod ibiyag ko iti biyag nga hanak nga agbibiyag iti basol. Isu nga rod na tayo ni Apo Diyos kaputa deti basol isa awan iti kabaylan na deti basol nga agari iti biyag ko. Ket deti ti kinapudno ti biyag nga agbibiyag kanya ket ti biyag ni Jesucristo. Ket nakapinpintas man nga haladeta idi umuli sa dilangit impati na iti Holy Spirit nga deti iti magantay mag-guide niya tayo tapnon ma-remind tayo nga hantay nga agpaadipen iti basol. Isu nga iti inted ni Apo Diyos ket kompleto nga iti adda ditoy daga inadadala na tayo pinakawan na digiti basol tayo ken iti umuli sa dilangit imbati na ti Holy Spirit tapnon hantay manen agpalilaw iti lubong agpaadipen manen ti basol. Isu nga deti biyag nga addaan kenya ket spiritual ket ti tao nga adda ti spiritual ti biyag na masapul nga rod nga ibiyag na ti spiritual nga panagbiag. So mamati akla nga awan ti kabailan deti nga lasag wenno deti flesh nga mang-atiw deti baro nga biyag ko ita by faith deti ti pacheck lang ket mamati ak nga deti nga baro nga biyag nga adda kita ket isu ti biyag ko kakabsan. Sir Banji. Kaya nabilbiligen iti Santo Espiritu nga agteng kada tayo. Ngem iti bileg ti lasag wenno bileg ti diablo. Ket awagak man ni Brother Paul no anyam ti kapanunutan na iti daytoy nga kinapudno, Brother Paul. Please come in. Yes, good evening. Kapsat. Iti basol ket sa anin arumbing nga ibiyag ti maysa Kristiano wen. Ti napudno nga agbiag kas Kristiano ket saan aadis to nga masulisog nga garamid iti basol. Ket agpayso nga ni Jesucristo ket natayen tapno mapakawan iti basol iti tumunggal maysa. Ket wen kakabsat iti maysa Kristiano agda ni Jesucristo iti biyagnan. Ket ni Jesucristo isunan iti nakatugaw ti puso tayon. Ken masapul nga dagiti sasauna iti mangpatalged iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayon. Ket amo tayo nga iti iti aramid iti diablo ket dadaelen na iti biag iti maysa nga haan nga naunig iti pamamati na iti Dios. Ket no adda naunig nga relasyon tayo iti Dios wenno ken ni Jesucristo saan tayo nga alis tumaan lilaw wenno masulisog nga agubra kadagiti dakes nga aramid. Isu nga kabsat itultuloy tayo nga padalan or paidalan tayo nga si pupudno babaen lang iti panagayat tayo iti baro a biag
ken deti Santo Espiritu nga naawat tayo manipod ken ni Apo Jesus. So di lang kanya Kuya Doming. No narabaw laeng iti relasyon tayo iti Apo ay ket nalakalaeng ngayon awan na tayo iti kabusor aya. Iso nga it is good for us nga mapaunegted iti relasyon tayo iti Apo, pabayan iti panagro tayo iti sasauna. Kapag kastakit amo tayo met iti pagtakdakderan tayo. Kaya saan tayo nga nalaka nga mayawawan. Kaya tawag man ni Sister Jean, namin ti may bagana kaya dito nga pagsaritan tayo dito nga rabi. Sister Jean. Kuna na ngamin text tayo ket saanin nga agbyag iti basol. So kasano tayo ba nga agbyag dapat? Kuna na dapat ket agpaidalan tayo babaen ti pagayatan wenno conviction ti Holy Spirit. So DJ no kasano di kauneg iti word life mo. Ket ijay met nga talaga nga agtalin di Holy Spirit kenyam. Tan no anaman ti panakasulisog mo ket haan ka nga alisto nga ma-shaken no ti talaga nga sursurutem ket DJ pagayatan ni Apo Dios ket DJ ti sikreto na lang talaga is madipen DJ word life mo ket makita DJ pinag-transform iti life mo iti tumunggal aldaw iti biyag mo. Ket DJ, haanin dapat nga agtalin na iti basol iti biyag mo. Dilang Kuya Doming. So napaka-importante dito'y kasing ubran tayo nga dati kasala ko makaling ito'y quiet time tayo, topic review. Napintas lang na dito yung tikastakit mapaunay tayo pa, DJ pan nakaawat tayo iti sasaon niya po Diyos. Ket no mamonte ti kinapod no, masapol nga isurrender tayo DJ biag tayo, i-allow tayo DJ Holy Spirit kay so iti mang transform DJ word mang transform iti panagbiag tayo. Ket in that case saan na tayong basta-basta nga maiyalilaw iti Diablo. Ket mapantay nga ro din iti point number 2. Kapag saritaan tayo, kung na to live by faith in Christ. Agbiag babayan iti pamati. Ayan, kapsat. Tipud-pudno apamati ken Jesucristo ket saanen amagungon uno ma-shaken. Ayan. Kagitan niya man na pagsubok panubok. Karigiti kinulbod ni ti Diablo nga ipaay ken kuana saan na nagsardeng ken mauma ngagtulnog ken agtalek iti pagayatan ti Dios. Daytoy iti biag iti maysa nga pudno nga namati ken Apo Jesucristo. Katawag man ni Sis Janet, ano ti may bagana met when ayata ti pudno nga mi na talagang ning Christian one when te kunata yung born again na talaga ket DJ pamati naman ka talaga ket naunog nga adaan iti foundation na talaga kas ni Christ ti foundation na ket iyari kumalang ti detay may nga mula nga naimula iti napintas adaga ket deto ket nagramot at talagang na kep di pinagramot na kumbaga napintas iti pinagramot na di unay ti daga ket naanaman ti dumteng nga daman bagyo layos deto ket hangalisto nga matulig hangalisto nga mayo awan akas kuna nagtatang hangalisto nga magungon so kas di man kinatigker iti pamati iti maysa nga daan iti Christ wenno ni Kristo iti biag na
haan nga ti alis to nga may awan kasi hamet at talaga nga maikat iti adu nga sitwasyon ano gano problema nga may dumdumteng iti pinagbiag tayo bayat iti pinagbiag tayo ta dito nga ron iti kaagibat iti biag tayo ngem haan nga digito iti maysa wenno makatubeng iti when makaperdi manggayam iti relasyon ta iti Dios ken Hesus Kristo. So kasapulan talaga dito ket iuneg talaga di relationship natin kay God kas like iti di ramot nga nauneg iti panakakapat na ijid uneg ti daga tapno ni kas ket masipsip ti amin di nutrients nga ada di daga ket matas di met iti spiritual tayo hintay masipsip di nutrients nga iti ti God iti sasauna. So dito iti mangpatpatibker iti pamati iti maysa nga born again aglalalo no talaga ket ipamaysana kung talaga nga i-aplikar na iti biag na. Babaen ti pamati man atal talaga pepe so haan nga maiwasan niya babaen ti pamati at talaga ket maaramid ti amin dito kasla ko matip nagtulno nga talaga it kayat na. DJ lang Brad Jones. Napaka-importante nga talaga tumunggal maysa ket tayo dumakkel tayo iti pamati. Tano saan nga dumakkel iti pamati kaya rig tayo nga dati maysa nga mula narabaw laing iti ramot na nalaka lang ma-shaken no iti bagyo iti panagbiag wenno pa nagpagsubok kaya so nga dapat ket rumamot tayo iti pamati ti dapat pagtakdaran tayo kayo ng kabsat ket isu detay sasauna po Dios ket dito iti na tibker nga pagtakdakdaran iti tumunggal may sa Kristiyano dapat ti pagtakdakdaran tayo ket isu detay sasauna tayo isu dito iti may isang uno saan dito iti lugar nga pagtakdaran tayo tontay kastaket saan tayo nga basta-basta nga maloko iti aramid iti diablo. Ket dawatik man met iti may nga kapsat pay ni Mayan nanyamet iti may bagana iti dito yung isaritaan tayo. Sabi itay manin kakabsat so pudno launay kakabsat nga ipudno nga Kristiyano talaket kailangan nga aglive by faith. Apay kakabsat kasi nga ni Jesus Christ na tay isuna tapnuhan nga agbiag tayon para iti bagbagi tayo no diket agbiag tayo kanya na babeen iti pamati. So kasano nga rod kakabsat nga mapauneg wenno pa strong pa iti pamati tay ken ni God babeen iti obedience. So disi kakabsat whatever iti situation iti panagbiag tayo kakabsat wenno circumstances iti panagbiag tayo DJ dapat kailangan dapat nga sumurot tayo lattaken kuana kasi DJ nga rod kakabsat deto iti verse tayo nga antay nga agbiagen para iti bagbagi tayo no diket agbiag tayo para ken kuana aglive tayo by faith. So kakabsat adaman digisi talaga times as a student met kakabsat ket nakatado digisi ka-conflict met ko maiti obedience ko ken ni God nga masapol nga aglive by faith na by faith na kan kanayon and always nga i-choose ko latta talaga DJ agubay instead DJ kayat ko kasi nga DJ truth nga siya konti agbiabag no diket agbiabag nak para ken ni Kristo. So DJ kakabsa timbak nga roden nga mapatibker lang iti pamati baben iti obedience. Ti obedience nga DJ agtuloy-tuloy lang nga DJ na iti circumstances when no situation negative situation iti parang biag kon ket ag-stop na kon haan nga kasi iti pudpud no nga mamati ken ni God. Ti pudpud no nga mamati ken ni God ijay kailangan nga agpatuloy isuna urean na DJ sitwasyon ko maiti pinagbiag when no adape DJ biblical deto kakabsat nga awan iti makaseparate iti love tayo ken ni God. Awan polos or any circumstances, hardship man, trouble when no persecution. Awan iti makapag separate iti love tayo ken ni God. So all we need to do kakabsat ket
Diji talaga ag-live by faith and follow talaga. Diji lang kakabsat. Mayan, pagsubject ni Sis Mayan, nangapot tumaltalo ya. Nasuot ka, gaputaan mo, iti kinapudno. Sis Mayan. Hindi sitwasyon mo bilang estudyante nga kasi datay mangsubok ko iti faith mo tapos kasta ket agtultuloy ka nga agubay kini Christ. Adari kitay sitwasyon mo minsan ti estudyante ket nga no maminsan ket adari kitay pagkukumikuman tayo problema iti eskwela and yet Christ is demanding you to still follow and obey Him. Nakatiya siya sitwasyon mo, Sis Mel, may you share to the group. Tapos tikas kakit, Adda di times no kakabsat nga kaslang nakad-ado iti maobran iti kasto iti kaslang nakad-ado iti tetedang activities iti eskwela kasjay kaslang dapat di time nga kaslang pinagtetesan mi kasjay kumaket adda di mai kasta mai geddan nga activities when no kailangan nga obraen ko as a disciple of Christ ngem DJ kakabsat, DJ kanain ko lahat nga paspasaan talaga, DJ Lordship test kasi ana ba iti mas pilpilyek DJ ba iti kayat ko when no DJ kayat ni God. So DJ kakabsat ket as a student lang talaga ket kailangan lang nga kasta nga i-manage iti time kasjay and ured iti ka conflict na talaga ket mas pilyan tayo iti kasta iti i-obey ni God. Kasi di nga road truth kakabsat nga ante nga agbiyabiyagen para iti bagbagi tayo no diget agbiyabiag tayo babaen iti pamati ken ni God. So di lang kakabsat ken gagayem. Di lang kuya. Thank you, Sis Mayan. Agpaiso ayang nga hantay met nga ma-experience iti panag-work ni God iti panagbiag tayo no hantay nga live by faith. So di bagata ni Sis Mayan kat kuday jay nga DJ panag-obey even in times of DJ hard times lang nga DJ okay yung sitwasyon o okay yung time natin no but even in hard time kasi dagiti pakasuotan iti faith tayo yeah ket habang nga tayo kat aglilib by faith we is continually obeying the Lord ket digay mo ti panak-experience tayo iti grasya na po Dios nga agwat iti panagbiag tayo yeah so nga napaka-importante or siya ket di Matthew 6:33 ket mamati ak lang una ya nga kingdom first king and his kingdom kasi gusto mo at isuna nga itig na di tayo masapsapol tayo nga tilang importante ka tayo ket DJ ko lang DJ focus nag-focus sa ni Christ ken iti kingdom na. Okay, next tawag mo ni Sis Banji tapos kasta ket inamat iburay iti kasano nga live by faith bilang isang may asawa, ina at kasama na yung maraming trabaho. Paano itong truth nito, Sis Banji? Okay, good evening again mga kapatid. When as a mother, as a disciple, and as a businesswoman, no? So, kinyak mitket live by faith in Christ nga nakita nga
maaramid ko lang deto deti panagtalek ko, di trust ko kay ni Lord ket talaga nga hanak nga agdudwa. Maminsan nga mino kitak di sitwasyon nga nagrigat panunutin kas tagrigan dete kasano nga ta nga agli by faith ket deti makikita nagrigat lalo no dete makitam nga eye to eye nga kasla narigat nga agbalbaliw nga kasano pa magbaga digiti contacts digiti anak when anyaman digiti inted kanya ni Lord nga this disciple tilang na-learn ko kakabsat ket dete ikidem ko dete matak nga agtrasak ni Lord nga awamet kaya kang ko kabailan nga mapagbalbaliw dete nga tao no diket di DJ panagtrust ko nga isuket man nakabalin a Dios nga awan ti imposible kinyana ket tikit kitaklata ket DJ mighty working niya iti life ko no kasano nga dete in deliver ni Moses DJ Israelites idi nagnada DJ Red Sea nga DJ siket na balin na walls ket DJ ti klase nga faith nga masapul ko no kasto ti makitkita kakabsat nga hanak maawanan no diket di lalo pay nga i-highlight ko DJ na aramid ni Apo Diyos ti panagbiag ko nga deto ti petpetak nga hanak nga agdudwa nga pudno ti Diyos han pulos nga agswitik basta hanak laki di agdudwa ag talekak lang aya so maminsan nga mingket no kitkitante DJ makitkita tayo ket maupay tayo makapasangit maminsan ngem deti meti mangpatpatid ker kanyak awan ti imposible ni Apo Diyos sa kunana di 2 Corinthians 10:30 nga deti talaga deti life verse ko kabsat nga no temptation has seized you except what is common to men and God is faithful. He will provide a way out so that you can stand up under it. So deti ti hope ko no adda deti problema ket inted ni Apo Diyos iso namet lang iti mangsulbar. Ngem ti response ko lang agtaleka hanak agdudwa ket agtultuloy lata han nga digiti ti reason ko nga agdawtak ti promise ni Apo Diyos kanya. Gijay lang. Kabsat, thank you. Thank you, Sis Banji. Agpaiso ayan nga san kuma nga dakdakkel dagiti problema wenno dagiti trials wala naman ti sitwasyon nga dumteng iti pagbiag tayo. Dapat ket makita tayo dakdakkel iti Dios tayo. Aya. Like Peter, di tinawag ni Jesus Christ ni Peter nga magnaygidanom. Aya. Nakapagnaisyo na eh. But when Peter look at the winds and the waves, isunan ket nangrugi nga lumned. Kasi tayo matkakabsat, ngano makita tayo dagiti daluyon, dagiti pigsa ti angin, dagiti testing siti panagbiag. Sigurado dahi kabsat nga maatiw tayo. But when we focused on Christ, ket hanto pulos nga lumned, santay to pulos nga maatiw. Hindi ket kunatayon, even the impossible will become possible because we believe in our God who is the God of impossible and nothing is impossible with Him. Okay, mapantayan nito point number 3. Kapag saritain tayo kabsat, ket dito man iti point number 3, value the great love and sacrifice of Christ. When we patitay tinandaklan ng ayat ken sakripisyo ni Jesucristo, yeah. That's why dapat ket agtulog tayo kadagiti bilin anak don ti ayat ken madante ti gagar ken santay ko mga mauma nga tulungan dagiti daddo mga tattao tapos kasta ket agtulnog met ken kuana akas kada tayo. Okay? So nakatawagan ni brother Paul iti ginamit may bore kada tayo dito nga rabi. Paul Hello, upset. Imbag nga rabi tayo manin. When nagpaiso upset nga nagpakkel iti Diyos tayo. Kadigiti anyaman nga problema tayo iti biyag.
So nga pudun launay nga iti pinagayat iti Dios kanya tayo no adda iti native care no adda focus tayo nga mangubra kadigiti or agtulnog kadigiti bilin na iso na mismo iti mangparabor kanya tayo ti anyaman nga kasapulan tayo. Kaya deti nga imburay ni Apo Jesus kanya tayo nga ayat ket kastoy iti katakkel na kuma iti panagayat iti Dios kanya tayo. Ket deti nga ayat ket mismo nga naawat tayo kayong kuana. Mabaen mo't lang iti panagbiag tayo nga napudno kapumet lang iti panang receive tayo kanya na akas pudno nga Diyos tayo iti biag tayo. Ket masapol nga rod nga dati nga ayat nga naawat tayo manipod kanya na masapol met nga idanon tayo iti pada tayo nga tao. So no naman digiti banag nga may experience tayo. Mabaen met lang iti panagtulog tayo kadigiti sasauna. Masapol met lang nga ipakita tayo wenno idanon tayo met lang kadigiti agkasapulan. When adadigiti banbanag iti biag tayo nga duduma mawanan tayo iti pamati wenno kumagsot iti pamati tayo kanya na even di ayat tayo ang tulnog iti sasauna. Pero kuna nga rin ni Kuya Dom tatay nga anyaman na iti problema nga mapasaran. Takdakkel pa lang ni Apo Jesus nga pagkamangan tayo amin nga problema tayo ket masulbar basta maadaan tayo iti ayat nga tulnog anyaman digiti ipapobra iti Dios kanya tayo. Ket deti nga aramid nga ipapobra ni Apo Dios kanya ket naindaklan. Isu nga masapol tayo talaga iti agtulnog nga napnon ayat kasi naawan iti panagayat tayo kadigiti ipapobra na haan tayo maaramid dito. Ket masapol nga ikantay pa iti gagar ken saan tayo ang maumang tulungan iti pagi tayo babaen met lang iti panangipauneg tayo iti relasyon ti kanya na kadigiti sasauna ket kastamet nga haan tayo nga maumang tulungan dagiti padating nga tao nga agtulnog met lang ken kuana. So dahil lang Kuya Domeng. Thank you, Brother Paul. Ket tawag met man ni Sis Jane. Anya ti sitwasyon ti panagbiag mo Sis Jane nga may bagam nga kwa nga daytoy ket napadas mo iti panagbiag mo nga napateg iti naaramid ni Apo Jesucristo iti panagbiag mo. Aya ti encounter mo met iti panagbiag mo mabaling i-share mo tapos ti kasta ket mamamet digiti mamamimet ken digiti agbuy-buya no kasanom nga ipateg iti ayat ken sakripisyo ni Apo Jesucristo iti panagbiag mo. Adda iti sitwasyon ti panagbiag aya ngem no minsan ket gaputi rigat maminsan isukat tayo. Ngem anya ti sitwasyon ti panagbiag mo nga saan mo pulos nga isukat daytoy ayat ken sakripisyo ni Apo Jesus. Despite iti pressure iti aglawlaw mo Sis Jane. Nakapinpintas launay deti kuya. Kasi iti naindaklan nga ayat ken sakripisyo ni Jesucristo ket it's a great blessing nga sacrifice nga inted na ket para kanyak met ket no kasanok met nga rod nga subadan deti nga sakripisyo nga inted na ket dizay aduman iti trials iti biag ngem no sakripisyo nga talaga ket dijay ited mo met iti us-usto nga panagsubad by DJ despite along the way nga adto trials ket haan nakabaybayan kasi
in everything ada ited ni Apo Diyos itibiyag mo nga mangtulong kanyam nga umunig pay iti relasyon mo kanya na han nakabaybayan nga agmimisa, han na nga itulok nga umadayo ka kanya na kasya'y nakaka-love ni God kasi ma-feel ko DJ talaga nga adanak man ni DJ iti life ko nga feeling ko may sanak ngamhan na nga itulok kasi DJ nga ro DJ value DJ pinang sacrifice na kayat na met nga i-embrace ko talaga DJ nga DJ grateful na nga pinilin ay nga nagbalinak nga anak iti Diyos ket DJ agtultuloy nakmet nga agtulnog kanya na ken DJ ipakitak talaga nga dapat ket ada pagbaliwan iti biyag ko as pinangited na ken pinang sacrifice na iti life na para kanya. Dito lang kuya. Okay, thank you Sis Jane. Nagpintasan na yan nga intay na di biyag na tapos kas nakit madantay met iti baro nga biyag. Life for life. Ket timan maudi tatangarod awag man ni Sis Janet tapno na met palawag no anya detay encounter na met iti detoy nga kinapudno kapag saritan iti detoy nga rabi. Sis Janet. Okay. Manaya na taklan talaga ti ayat ni God kanya inted na ti kakiso ng anak na para itibiyag ko. At talaga tam nadanak ti pakiisalakanan. Kat dito nga love ni God ni inted na kenakit. Dapat at anak itinindaklan met a response. Response in the sense na aramidik di kayat na nga kaskuna na di kumad na nga love the Lord your God with all your heart and with all your soul, with all your mind, with all your strength. And love your neighbor as you love yourself. So nakita ko DJ kat talagang kasugayam ti dito ka hangagayam no ket dito ti requirement ni God nga pangsubad tay ko DJ ayat na nga impaay na kanya nga babaen na talaga ti pinagan-anos met ka ngamling kagayem ken kabsat nga paiso nga hangan nalaka nga aramiden nang nangruna ti mga ayatem ti padam mga tao nang nangruna ket dito nga tao ket narigat atal talaga nga ayaten nyem dito man tiket ni gatta nga aramidek te impart ko king kuana di ayat na nga inted na kenya kasla kuma dagiti mapanag-follow up atal talaga hangan na alisto nga ma-impart kada kuwada iti ayat ni God nyem dito man iti isugsubok or ites ni God kenya no nga arami nga pinang test na kenya tapnon ma-overcome ko when no mabaligi ako nakmalang yenen iti may ayat na ngayon pa na kenya ket adala katalati kang kanayon nga ananos nga mangiya buray digitoy sasaon na ken talagang anos nga mangisideng iti tattao king kuana. Dito talaga tinakitak mo itata nga dama habang nga agubobeyak matkat tetasan na ka talaga ni God iti pamatik ken iti ayat na kenya to kasanok nga i-impart ti ayat na nga inted na kenya iti pada ka tao. So ngarod patuloy lang agenjor kunak man lang ken agan anos at talaga ta deto iti pagayatan iti Dios nga mapasamak iti biyag ko. Kapnon kasta imbaligian na iti ayat na ngayon paay na kenya. Dito lang kenya Brad. Gyamanak Sis Janet ken di kita kadwak nga panelist. Ket iti ababa nga may buhay ko met kabayan iti
naadal ken panakaawat dito nga pagsaritaan tayo dito nga rabi. When pudno launay nga iti may isang born again ket saanen nagbibiyag iti lasag. Kasi born again in the spirit. Dagiti kinapudno nga timay nga born again ket na bilbiligen ti espiritu ti Dios nga daken kuana awanen iti kabailan iti lasag ta daytoy nga rod ket na isa nga naikrucify wenno natay ken Kristo ket nasukatanen daytoy iti espiritu ti Dios nga ison iti garari wenno may tuturong iti biag iti maysa nga tao daeng ti obrae ket mamati ken sumurot iti dalan iti espiritu saanen nga sumurot iti pagayatan iti flesh tati may nga sumursurot iti flesh kaya't nga sawen san pay dayta nga na born again. So nga dito ti may nga kitan tayo kayong kapsat ngan pudno nga born again tayo awanen iti bileg iti lasag wenno ti diablo nga mangisungsong pay kada tayo ti dakes no diket ti mangisungsong kada tayo ket ti Santo Espiritu nga agbiag iti kinalinteg ti Dios. Ken ti amin na born again ket addan iti natimkera pamati ken Apo Jesus. Kaya iso nga kedan pamati ket saanen nga mashaken apay kasi ti patpatyen tayo gayem ken kakabsat iso dati man nakabalin amin haanen nga dati tayo wenno dati kabailan tayo iso nga rod nga natayen dati lasag ket tegbibay tatakada tayo ket ni Apo Jesus iso nga dapat ket ipambatyan tayo ket ni Apo Jesus ken ti sauna ta daytoy laeng iti saan nga mashaken. And daytoy dapat ipagtakdaran tayo tumunggal Kristiyano, daytoy iti pagtakdaran tayo ken dalan nga suruten tayo. Iti kinapudno sa sao ni Apo Jesus. Ket dapat ipateg tayo iti ayat ken sakripisyo ni Apo Jesus tayso nga rod daytoy iti nangteg kada tayo iti baro nga namnama, baro nga biag ken baro nga way iti panagbiag tayo saanen nga ti dati no diket daytoy iti nangteg kada tayo iti namnama aya ken mapukawen iti amin hanlang nga daytoy because daytoy iti maikutan tayo iti agnanayon daytoy ayat ken relasyon tayo ken Apo Jesus iso nga daytoy iti may nga panipakita tayo gayam ken kapsat iti panagayat tayo ken Apo Jesus iburay tayo met iti ayat na iti pada tayo nga tao tayo muna iso natin ang iburay iti biag na kada tayo ket tibilin na met kada tayo ayatan tayo iti pada tayo nga tao nga iso met iti panang iburay tayo iti ayat ni Apo Jesus kada kwada katagyaman kami gayam ken kapsat ket saan nga tayo pagpatinggan na ya dumngeg tayo iti nembag nga damag nga iburay kada tayo ni Sismayan. Sismayan? So, naimbag nga labi itay manen kakabsat ket naragsakak nga mangidanon kada kayo amin deti nga naimbag nga damag nga agapo ken ni Jesucristo nga isu iti Apo tayo. So, isi kakabsat according kadeti key verse tayo nga Galatians 2:20 hinakmanen ibasa kakabsat kunanaket iti kasta saanen nga sakit ti agbiabiyag no diket ni Kristo ti agbiabiyag kanyak no kasano iti panagbiag ko itan agbiagak may paay iti pamati iti anak ti Dios anagayat kanyak ken nang ted iti biag nagapu kanyak. So disi kakabsat no agbalik tayo kakabsat ana ba iti rason na no apay nga nagsakripisyo ni Jesus Christ ijay cross gabu iti basol tayo amin nga tattao
So DJ kakabsat nalawag launay nga ti tao ket managbasol. Awan iti nalinteg iti imatang iti Dios. Ket deto nga basol kakabsat isu deto iti separate kada tayo iti relasyon tayo iti Dios. Ngem according ka deto ki verse ti manen kakabsat gapo iti great love ni God kada tayo. Instead na iti bugbog tong anak na ti kakaisuna nga anak na nga ni Jesus Christ tapno isuna iti mangbayad kadigiti basbasol tayo. So DJ kakabsat naka-blessed tayo datay aming natattao ta DJ punishment nga deserve tayo kuma datay nga managbasol ket ni Jesus Christ iti nang lakam detoy para lang kada tayo. So dati kabsat yung pudpudno nga maipakita talaga nga ayaten natin iti Dios. An nakayat ti Dios nga agtutuloy tayo iti panagbasol nga isu iti pakatayan tayo. So DJ kakabsat, Jesus Christ died for us so that we could live for Him. So DJ kakabsat, kuna na ti verse tayo, haanin nga datayo dapat iti agbiagen no diket ni Jesus Christ ti agbiag kada tayo. Kasapulan nga rod kakabsat, nga i-receive tayo isunahan lang nga Savior iti panagbiag tayo. No diket Lord Pai. So ana ba iti other term iti Lord kakabsat, di ba Master? No ana iti ikumkuman na kanya tayo tatang obraen tayon, iso dapat iti obraen tayo. So kakabsat no sikati tao idi nga managbasol wenno agbiabag para iti bagbaginan, masapol nga i-deny mo iti bagbagim itatapton kastakit. Hayaam nga ni Jesus Christ isuna iti mangidalan iti biyag mo. Kasi anangarod iti obraen ti kakabsat in exchange kadiji nga inaramid ni Jesus Christ kada tayo. Timet lang requirement ni God or simple nga ibagbagan ni God kada tayo kakabsat, hanting nga agbiagen para iti bagbagi tayo no diket agbiag tayo kanya nababaen iti pamati. And faith kakabsat, it leads us to obedience. So kakabsat ket DJ dapat kailangan nga agpatuloy tayo latang mang sursurot ken kuana nga aglib tayo babaen iti pamati. Han nga DJ babaen iti kayat tayo manen wenno isubli tayo manen iti dati nga aramiden tayo din wenno ti managbasol nga datayo. Agbiag tayo dapat kakabsat nga maipaay iti Dios kasi indeed kakabsat ket nakapinpintas talaga di plano ni God nga isuna talaga iti nagsakripisyon para lang mabayadan di basbasol tayo ti lubong. So it's time for us met kakabsat nga datay met iti mang-express iti love taken ni God through obedience. So di lang kakabsat agyamanak iti panagdengeg yu dito nga naimbag nga damag amo kakabsat nga na-bless kayo and I do believe nga na-convict kay amin. So nga kakabsat kahit kuman nga rod nga idalan kayo babaen iti may nga kararag ket dito nga kararag kakabsat ket dapat ket naimbabuswan. So di kakabsat ken gagayem inakman nga rod kayo man nga rod nga idalan babaen ti may nga kararag ket tuladen daklatan dito nga kararag. Sige hindi nga rod agkararag. Amami nga nailingitan aminek nga syakket managbasol ket pagbabawi ak amin digitoy. Mamati ak Hesu Kristo nga natay ka gapo iti basol ko. Mamati ak met nga nagungar ka iti maikatlo nga aldaw. Ita Jesus, awaten ka, akas Diyos, ken mangisalakan iti biyag ko, agyamanak, iti biyag nga agnanayon, ken ti Espiritu Santo, nga naawal ko itatta. Awisen ka nga rod, nga sika, iti mangidalan kanyak, babaen ti Espiritum, iti agnanayon. Tinagan ni Apo Hesu Kristo. Amen. So, praise the Lord, kakabsat. Encourage kay nga rod nga agpatuloy kay latang nga agubay ken ni God. Ken sakbay nga end ko deti kakabsat kahit kuman lang nga ibati pa iti may nga verse kada kayo iti John 1:12.
Wala namin di kakabsat, yet to all who did receive him and believe in his name, he gave the right to become children of God. So you are now a certified child of God, kabsat. Iso nga dapat ket agbyag ka nga ruden according iti pagayatan iti Dios. Awanen ti dati nga sikan ket anak iti Dios. So ti maysa nga ti anak ti Dios kakabsat, dapat ket tila ta sursuruten dan ket DJ ikumkumad ni God ang nga DJ bagbaginan. So DJ kakabsat ana ba iti pakakitaan nga ti tao ket anak iti Dios. Wenno ana iti pakakitaan nga siya ket anak iti Dios. Ipakakitaan kakabsat ket DJ change life wenno transformation iti panagbiag tayo. So DJ lang kakabsat, God bless you all. Thank you, Sis Mayan. Awak man ni Brother Paul para kaligiti announcement. Kasama tayo ituloy-tuloy nandun dito closing prayer tayo. Brother Paul. Ay, yun. So, nimbag nga nabili mo ni Kabsat. So, ayan, the announcement. Ayan. So, before tingin dito topic review tayo. Kahit ko mga ibasa kanyo, dito schedules. Iti ministry tayo, dito lifeline every Wednesday, 6 to 7 p.m. And lifeline topic review from Monday to Saturday. So, dapat mang angay kakabsat nga DIPF every first Saturday of the month. Dapat Freedom in Christ on April 30, 2022. Yeah. And of course, dapat Sunday worship service tayo 8:30 to 10 a.m. Every Sunday. Yan, and face-to-face and live via Facebook page and YouTube. And after the Sunday service tayo tibigat at the Pisol class 1:30 to 2:30 p.m. Then dapat Covenant Family Conference dati kaupsat ket maangay ka dati April 13 to 30, 2022. And of course, this LDPO to May 27 to 31, 2022. So, nakita ko sa schedules na dapat yung tandaan ng tatno tutuloy nga matendaran tayo iti aktibidades iti ministry tayo. Kaya kastangar kabsat, reporting nga pagpakada kaditi nga topic review tayo awisin kayo iti may sakararag ti pasenteng matang dati nga ubra tayo ni Christ papaen kaditi closing prayer tayo. Nagdumog tingarod kabsat. Amami nga dat sa langit agyaman kami Lord iti parabor mo kanyami ket pagyaman nami digiti revelasyon mo revelasyon ito mong gagmaysa ket amo mi apo nga digiti ket makatulong haal na kanyami pero kastamit kadigiti nakangi kadigiti nga mensahe ket itutuloy mo nga rod Lord nga papiksain iti pamati ni tulungan na kami Lord nga mapaunig pa dati relasyon meeting ka ket protektaran na kami pa iti anyaman nga awis iti jablo ken anyaman pa digiti kasapulan mi iti panagbiag mi siya ko maapo iti mangtulong kanyami ket idawat mi digitoy nga amin ket may paay kanyami basta agtulnog kang lang nga itutuloy iti ayat mi nga agubra kadigiti bilin mo ket dati nga Lord iti ingka kararag ket pagyamana mi amin digito itaammo mi nga digito ket ingka iburay kanyami dati nga dawat ken kararag mi itinagan ni Jesus nga po mi. Amen.
Okay, so bye. Bye everyone! Yaman na! See you again. Ipinagod kayo. Nagbuy-buya. Aduti topic review. Nagbuya tayo. Good night! See you again sa next topic review natin. God bless everyone. God bless you!